Жүргенов көшесінде самотечный коллектор жөндеу жұмысы өткізіліп жатыр. АИЖ деген мекеме істеп жатыр. Ақбұлақтың келісімшарт бойынша отыру бойынша жұмыс мына май айында басталды. Мамыр айында осы алдымыздағы желтоқсан айында, бірінші желтоқсанда келісімшарт бойынша біту керек. Жұмыстар енді аяқталуға жақындалып жатыр. Шамалы кішкентай участке қалды 100 метрдей. Оны осы бана айтқандай 1 декабрьге дейін бітіреді. Жұмысы бана график бойынша өткізіліп жатыр.